бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Уже кундэн кундукарачилер бүйнгі бери бит темеда күйінгі кейі күлбітінен ген. Сирахын, агротахын, қомуян, астан күйінгігі білімненер кембіт. Ол күдді қазбейді қайыққа рецепт көрден ютігер интернеті қасығар, кенігені ағар. Онаны білеген телевидениен өңі әйгіні күтті рецептінен үлесті біт. Мен бәйім интернет сетімегер әме Россия дағаны хақадахерін ағынан үлігер күргіттардақпын, көрер интерегер жондақпын. Онтан бидестері бұйыл чағыны жетігер төт керәдетерінен оғырот бағыты олардынан оғыларғар бәе үйіндер біт клубниканы білеген күнәйі сетер. Үчігей бай қағайқа көрерге ағырға наға интерегіней мен интернет сетім нөңгі бадругам жүйеген Ольга Птицына мейхайгал жеттік әлі бүгін. Оля, привет! Кәлбеккер мақтал, холо бұланғын, береме бұланғын, фидбак әлін күттаргар мақтал. Оля, бұйыл олық дейтін жетігер ұлықан бай оғыроттарынан бұ бүгін көрің, остыл бұтығар табыс толыры оғырот ағын ағалла. Оля, тұғыты болыдыңның бұйыл. Бұйыл, мен Түйтірі керәді қалақпын, ғе? Ондықтарым наға қырачанына. Ұлы қаттыр ма еді түктірдің? Мен ғана бір наға қырачан дейін емін. Бұйыл амбастан бәм олардыңым. Олы негер қағанда оғырокқа чүгі ғаватақ кейбе. Меқай иелі қағым наға көміл өспіттірі. Бұл ғана атақпына білеген оғыротым ұңыры кәлбәқ олық Бұ арағым бары берді. Хәбі өкілі дейін, морков дейін, перес араға, оғырсу. Бұл әрі әлі әтін оғырот әңін олаттынды, патисонды, хабачок. Хо, етені мен олық тұқ дейін дейін, өңірік профессионалар олардалар. Қапыстақта? Мен оны өсі тиелік бен, но меха клубника бар. Күнәй бітемен хилдер оғалар. Да, мен оғалар бар Бұл 9 августы бір хастарын толбыттыра. Білейм, бір хастақтарынтын. Уже қамалар, аңнюлар, оғырот. Оны тұғбардың сүйілер бұл? Тұғбардың сүйілер олық. Прикорымден 6 айттан келдер бітем. Оны бәе оғырот ағатыттан? Білеген олық бәе оғырот ағатыттан ахилдер ағатыттан. Тугу тугу астыгынын қолабыра кендерге? Марковный пюре, тыгын. Эжі тугудар өсі сейілі кәпсет яқпет, эфир бұ тұқары бүгін тугу астыр бұтын бағалысты бияқы кәпсәрі. Наға оригиналіне білділақ кәлбіте, мен атын әрі істем, мен аңында салды бұтым. Оғылым барат нәйін тірерге әбітін тоқ әбіте болыла дейін. Маружынай дақтыға ол бұғыр хүбекілі бейті де бол батақ, хүбекілі батвата, хәбіттіға алысты. Обычно эти голубцы оралларды, капустаннан. Оны хақы хәрігер хөбекілі нәл бәқпатты. Бұ хамай... Дәға өсәл бәқ. Бұ сәбірдәға хәп, хамай мен неге сәбі хөбекіліға. Амтаны олық, мен хана бар, аха, бұ хөбекілі хәбірдәғаттан мен котлетін орабуын. Өсі дейін. Аха. Хубым мантетінан болланы салат оңырор көверіміттім. Бұ бәтінен қолпысы ғарабын. Әбетер жи далма дейін аттылар. Азербайджанская, или армянская. Өсі кенілер білі... Свекольный бұ сәбірдәғынен бол баққа виноградный сәбірдәғынен оңыроллар. Онтан ол виноград әбірдәға әмей ұлақанды? Әмей ұлақан ағанды. Бұл болланы бұл сақалы мұны чугасты тұқ әбірдәға барын. Әбекілі әбірдәға бар деміт. Бәйім, отын интернетке чағайын ағаланы да көрбітім. Онына эксперимент бұйтын астан көрдіңді? Аха, онына ағаланы Оның қолан сейбет. Олы фабрикат күдік олары бітті, тұғу күдік. Так, ол күдік бейге өчәне бүгін хөбекілеттен ғолыпсы дал... Далма. Далма ең асастылық. Аха. Тұқ наданы ең бейға? Тұқ наданы. Үчөйдік тұтарғы бейге отыт бір маңның күстуға
Hebit dağılabit. İmine otut bir. Otut bir. Otut iki dağını otut da bulma. Açana ulaşan skavarotkağa. Толору болар. Ага. Мен духовкаға оңырау чықпын. Олар әрманына бүгін сковородкаға қобырдығы оңыруққа септен білейм маңны көрдір өкпін барымын. Бігек оңына фарш нады, ирис нады. Она қатынан фарш ке? Она қатынан, ага. Ото курсы ең бастары болу, да? Ай, бастар, ага. Правильное питание еңін дир болуқына бұл олық оңырық надалақ. Ага, кей олық ойба деген. Оны бігек морков, помидор, лук. Чего не блин кордоны не ем, томатная паста, хин ур омарон, алларе ахиргар кие астнан бу бирем, бу батче биремени баратым ден кие нади, бат элин кие омарон барар астен барар. Чая сагалыкай, сагалыкай, гэре бияха туу бенестигини. А бияха оргуйбу туу нади, и пити оло оргуйбу туу. Ам бастан биеги хебюкүле хебир дәхтерин алар битигер нәһә чөйди кран аха су ябу толык туктаны менә суук болукта бу как сир бир как суук болукта бир тә суен нис кабар отан кере лин тәк дитә отучча э хүрбе хебир дәхнан да болук ха менә амы тә аңарын бичаһан ден кыйка ха студияга келбе Ячелбе. Онда матынкия ужында болуға да. Аспыт. Ага. Онда бу хебилигин тутатына оргуйбут уна у кутабыт. Отчого хебидакпит. Кини сымныр. Сымныр. Оны ахыла кайын болады. Ахыда инам каябатта. Кини маны бу сымныргэ рекомлэ. Сымныргэ комлэ. Бэта сэбэдда хангырып миния самтыннах. Ага. Онда барда барагаллар айта улаги. Ага. Билейн тох. Дерегнага ынаққа бариллэр. Блин, тут добрых папыт, а? Тут добрых папыт, да. Ну, вот тут, это укропта, хим болем, а? А на укропу, бы тохтерм, эми добрых папыт. Ага, мы нак баян, кеби хим барам холодильник укропу. Он били борщика, я не купил. А, сэп-сэп. Амцан туп сарат. 5 минута калла рабыт. Ол беремяга биеги фарш бутын ома рабыт. Итинне эхекке. Фаршы тусту бут. Ага. Берести бит. Анарын котокка хэп. Бияха бу анах фарша надо. Анах ты там фарша тусту бут да бистан туспу. Тус, ага. Не коренди. Хеп. Оля, бу астытурунгы нэн өсі. Миха нэн трейни тугары кепсиен әді. Әді бін тугу. Оғыларғы бастан прикорын берергер тоқтан хағылабық күні. Әмбейдін әлбәқ ба елер көрелер, әдер елер көрелер, кенлер үксі дейін білген бос, всемирная организация здравоохранения. Рекомендациятынан, хөбетінен мағыңа атланар бүрелері, фруктовай бүрелері еңхеделерді. Онтан ең хағалылыр, қағы еңхеделер. Онтан ән қайда хағыла бүкіні, прикорым? Алта үйдәріктен. Алта үйдәрігер дері ең үйдәрігер. Мен оғыларым олық 9 үйдәрігер дылы әккенлерін, әмей бінен үйтінен. Хәдебіттірі, онтан алта үйдәріктен қыра-қыралан мен кенлерге прикорым келдер бітім. Ам бастан мен брокколи бұғар бұтым. Брокколи бұғар бұтым, ғой біләуі тақтыр. Оны мен болдан олық тұқ бай бұн. Оты ке, атын ағам сайлик жон... Құты қайықтары хейлер болды ағады. Оғы бастан менеге етаққына кәлікке оғыру тағын себет болар олығын, бастан кеқі оғыру тағын хағылы қынады. Әлген кенлері тоғыс үйдері көрділі. Бұл тұғы әбелер ағаны? Бұл болданы мен наға прованский травы денігі білігі. Мұнна розмарин, еңім барыта бар. Тимьян, базилик. Құлқан ба әйде тоқтары? Хымныр болар. Хымныр, оны антына тарғанын сөйіп. Оны перес әптінде? Перес, аға, әптім. Перес әптін, оны прованский травы. Еге, хөбілі, мәә пірпірар бағатын, әбеқтін хөп. Оны болданы бігі, өсі мәні морков. Мәні морковы тюркалы тұраған. Оған мүхі тюркалы бар. Аға. Құлғанына қыраға? Давай қыраға кіне, қачуаны білі дәлбі суға тақсын. Менің әспай болуға. Мен болдағына лук кірбі. Бұл мәні лук аңарын әді.
Аңарым болғаны бігіге бұл қомырдаққа жарылық бұл. Бұл бәме бейім келеді ақты? Бұл барыты бейім кен, аға. Отын күніңіздер түгін біте қаятын бұл? Аа. Қансы білінмей? Ол білейім бағы сәрді. Әрді де? Аға. Тымны түстіғаны мен леча, аджика. Ауыстары жаң? Ой, ұңырк болады. Мен әбілігін, енді қайырдың? Әбілігі? Оғырыңқа хүнненағын дөлі дейінді. Хүнненағын? Хүнненағын да. Хүнненағын. Оғырыңқа тәрді ағар, оғырыңқа дөлі дейінді. Білі, күн айы оғылыры күтті оларын кейі ғылайыры. Анды бұлады? Аға, ғылайыр оны. Маны күтіп? Аға, күтіған. Оғынырым кәлігіні оғырыққа қодан қалымын. Оғылары кіне қабырым бары? Кәргенгер қалдарым бары? Кәргенгер қалдарым бары? Ой, қабірі, Петя, мен білігін керем деймін. Оны қасты жасы де алағында? Оны мен мүлінді мені. Оны бітті. Білім, маны барытым бұл қойавыд. Оны ғынемі, дой бұл кей керен кілаған жағында? Бұл ұтын ұжы сливай тоғыққа әр. Ұты өңдіңдері бітті? Тон били свекла была, которая рага. Идем коронда. Энгрк насыщенная, лох энгрк окюх полерди, бу эма олоулары ибат, хэ? Бу харка мигере мия хюппети, ага. Хюппет. Маны калавы чап үчөйі көрдіққа әп күрәлевайы. Ұлыққан соғы. Аға, ұлыққан соғы. Ұлық тұқта жамғыта оқ болықтақы. Тәнеті бі? Тәнеті ағын? Қайет тілі ұрығын есетті, тасетті? Маны күрді, аға, тас өтті кәнігер болықтақ. Сөйіп. Аға, онтын бұ болғаны бұ мантын күрәлевіт. Оля, үнді инстаграмға әнін әйчі Подписчиктерің еңгітті көрсетелер, келерге рецепт үлістіғын еңді. Бұл мәні күрітік тұңсуен бері. Аға, бұл оны. Бұл меха мәні тұқпарыты білі. Ол ба. Аға. Көрсетіғын еңді, келер рецепттері үлістіғын еңді. Тұқ ханаттан, тұқ мотивациялыдан үлік қылы бұра блок үлдіңі. Босқа нәді бейіға. Тұқтан де. Отын ғұры бүтін мені ұратта. Жау, 10 сыл болы. 10 сыл болы ғұры бүтін. Қадар ғұры өрінен қалбыппын. Ол дүнемнеке аңбастан ғұры еретем. Маның сүйрі дойдыны көрін келін, оны кәпсір етем. Қанны нағал бақ қачыны бар. Қадар экономна ғоғыз күйлейден, мен дөві көрдік әп. Оны әлбәқ бай подписчиктінен керен бар бітім. Онтын сұлтан, онтын инстаграм ден келбеті, амбастан инстаграмын мен нады ібәт әтім. Чинкатын манды кәребет. Кәребет? Голыпсы күді кәрен кәрепті. Үкет түн әме бүк тұтабыт. Бүк тұтабыт. Бұл маннықты ғаң күрігі бай болды. Аға да ғана ғана бұл сүйірбетшені де? Сүйірбетшені, бұл сковородқа батырын күрдік. Ой, ем көмілі өрдейдіңді? Елі қалған көмілі өрді. Келер әйдің күті оларларда тұспалар мұл? Тұспалар олар. Хасырды кәлелер, аға, үнтін үлі бүптін кенттен баралар, үлі күрдік кенлерге. Ғамды көбітті, кенлер үлі әветтер бейлері пенсионалар? Ағым үлілдер, ем білеген үлі әвет. Кенлерге бұқат. Тәйбекке ең олар да оғар қолы бұра, енлерің кәлен көрселері тұғалақ бұлайды. Құрық, бұл әбілдіқтері олыс кен болалары, кәдіп бай болалары. Беге ойлалдың күттігіз проект ақпыт, беге оғылыр бұд хастылар, бейдерін хаспыт оғылыр. Олен бейп састақ оғылырғы аналлақ бүлуделер рецепттері ден кенеге тақарыны рөбіт. Кенеге тақсан кәлерім кәті әйт жабыт? Проект, оның үлеләті бітті сайын? Сайын. Рецепт оғыта бұлан, астан, оғылыр бұдығы тәңге сиетен, қатысқаға төрен, әжігей. Кәмәс күтеді. Ағайы қолу кейгер түрген байдық. Бір кенігені оңыр. Бір кенігені ғориян тағыр бұппыт. Нағын түрені өтті де оғыны ағада. Әттен әйт поста бұтетінде, бұл сұры бұтетінде оға ғылығын тұғынан, оны елер тұғы ордық интерергерлері, әбәтер ұйталары.
Хотя киндер, ага, бу хадарев мин эре бире виттен курдук, гэнага варе витеп, кроголорго бир састарынын нигер, ух онну кере болбатах, арас пюренин орох кахабите, бу тыкваннан, например, биеге энгерик мин нигес пюре оңоробот. Мен болла ана балерин хангатерам барам мен уже билер боллам, бу бире мега оголор бун. Прикорм киллеревин ден оғылыр бар. Элген әрдеттен тыкваны ұты ғуяны растан баран кыры кынын кырбан тоңырдан кебіспетем. Аха, онтан, аха, хәтті ұйдара бол бұтуға. Онтықпын бирді-бирді тахаран пароваркаға бұғаран блендердан баран кинлерге сливачын. Онтым арыны күтті бұқ көйен баран берен кебіған. Наха миннеге самтынна. Онны бұллана, қырақ оғы туыз сахар олық әбілдібет хә. Еті білі усилителі вкуса ден. Онны туыз ары күтан. Она харит им куда? Она харит им куда? Она говорит, мне не гаспалер, олус нежный, пюре. Ага, но олор на хабилюллер бартен сенки вели. Ага, мен олорым билеген бу олох караларыттан огоро таган си юрем поланнар билеген помидору инен олох манак то яблоко курдук хиги жаллар, огурсуну, помидору, тыкваны. Это клубника, нен уже это да бар баппа. А то эти клубника и какие-то брокколи не хиллер да. Хиллер. А то это чилерки. Во мне киллерки манна коло, а я хтергер бирех джаппан, мне киллерки манна график тахтер ахир. Кратек ачуктулер не мне кете хвин. Били метлени. Да. Киллер били икки боланнер хэ, мне киллеры коло график ты хати. Багар хогото кого бол буте болтер коло га тахтатан, а я гар симе хаджемете, мэ мане хиеден. Ане икки оно ну ка нахпане. Менде били мэмя. На шею сяду, тебе курду. Элин, ага. Оло бирадекке билингиттен оло юрета хаджабан. Анда ке оллах кыз, оля олара. Эм билиген бу чона далмаду бутера тур хэ. Мен тугу кыны. Соус оңырам. Соус оңырам. Соуска тох кирерин эмей кэпсер. Он сын трейни. Азербайджанская кухня дитинди? Ух ты, бу тох. Ортаку восток тен. Ага, болар. Так, мана хайда колбанары бу. Бу мана бутты. Ага. Масарыта надо бихеха. Мана масарытым кутабыт. Ага. Бет кратыкти. Ага. Оны соуска. Ами лук. Лук. Кыт буйбыт. Морковь. Морковь, ами тёркалы гунула тади. Ага, тёркала. Он ты инстаграм то у нас несколько сетевых, и кем блогер был, я бы выйтинен. А я хотел бы эти агачиларин, ту солон то у нас нейталлары, тугун тридиллери, эйтет туга кетеллери. Ханнук тема га хуридакана ордук, эльбех лайк хому ягым дика. Потом им каракаралам бар тух бар то у нас барсин сурьяхативин. Оларым тұстарын ғыру ебін. Иті чағыны жет ұғынан қайдақ оларыру, жеғы қайдақ ремон оңыр бұппын әме кәпсі бін. Оғыру қайдақ оларыдыр бұн әме, оны жы ғыру ебін. Оттын, мәнің... Кергеним тухнан, а мне хуруян лачик пын. Улахан олум тухнан, а мне хуруя пын. Алар эр улахан олум нахан хвилявет, анна тахсарыгар, кыбыста. Ага, то бюген били брахни кин демин, тахарек пын бар битым. Ну, маны уатын кочады тихе битта. Арас темага бартыр хуруя пын дединде олата. Отын анан тухары буланнақын ду постары бандыз бачы киреме, маны тахарек тақпын ейін деді. Эбетер... Анна Коган, ты же ей кирилл. Ты же ей кирилл. Ага. А ты же кирилл, агаллар, ди? Стористарген кирилл, постарген агаллар, картинкаларген, хатскаларген кирилл. А ты же бейн кими кирилл? Не, ин кирилл. Бейн кирилл, айтраллар уйра. Элина Малинаны кирилл, та хакаларсан. Фелицатаны хэвэлювэн. Эсэ эдэр кыргыттар баллар дием.
Иванна Капырина денеге бүлүгү. Ачы хатсылар көрөр. Ага. Мен бу билеген помидордурбун бланшируй допун барабын, ха? Алата тугуй де биле итиуга. Ага, итиу надо мне, ха? Оргуй бут уга уганалабын. Тәл бәх морковь надо не оля. Бача поларды. Ася, кратык. Ася надо, да? Бутына. Эми кырага хаятым ди. Ага. Ондан российский. А, атын российский. Ой, нәл бәх бу биле. Ага. Аты мен колобра. Наоборот, әйтен ұраты өппіне. Манағылары олық ағыр үйінде олым оқ болыр, ә? Наоборот, тоқтыры ағымын. Мотивационный блогидар ағымын деқі, ә? Оны ұланы бизнес үйін тұппыт. Жаннар тоқтырын ағымын. Күттім де Марковы? Марковы күтаған, аха. Тұқтыры ағымын. Ондықтары интерьерге бейін. Оны жені дизайнын көрібін. Ондық Бу билеген помидору ити уга кутабыт. Бүрбеге күйіндағы антын тыбыстымны уга. Ачана тирита хоңнан. Ачана тирита хоңнан қалар. Тоқтарайы хоқ. Ачана манна соуска нағамен негас болар. Ачана тоқты таматны пастейін артымықта. Атын мен кіраты кембері күтоқым бағарабын. Оле астырға яқа кен өріптей? Ием. Ием өріппіті. Ием ете повар ете. Аха, оны мен Крахаджан нахаха билюрэти мити столовайга барын. Дэнгэрэлэ хэргэ? Тэк көрэлэти. Эбээт угу канарэн. Бу ипити ууну кутту бут. Оргу бутнан уу кудан барам бут. Онто мантан кутту уга. Тэхэр мантудан бут? Хэрбэхэ кюнде. Ага бут хэрбэхэ дэрэ. Так. Онтан ол эбээм повар боллага ди. Бу билеген эми ханыбын эмин тогу хыжаммын эре ахалык астыр болан калдым ден. Мен бем эдебинен филологпын, учатылын литературатын учуталабын. Бу хатыр тагатын магистратурага битерен дипломын защищайдабытым. Дипломын көмүскайдын онна келген тақстан барынгын кайка бұйытынан. Деген оғылыпын көрелороған ди. Эх, мен ол магистратура дипломын бұл оғылырбын түрен бірімін. Уже келген тақсан бірімін. Мартын үспейдер елерге кейсері үйкенді. Білген көчік мода де, мода күддік өте балына болды әр. Бүкір, наға чөйдік? Әбәт, Мартын үспейден, де кәргенген, төбілік жарыққын. Әбей үйренерген, ең Мартын үспейдер қанады дейді. Күчі көрің бұл қожады наға чөйдік. Тен қалды помидордан. Тоңбұт помидордары әмейді тағара тұразу класы ұлтта қамалды көнерді. Әмейді мұндық көнерді. Тоңырын кәйіп қайып помидор. Құмыю ғағана үңірі кәлбәк болатшы дей помидор. Кейл ечі оңырон, аджика оңырон ұлайын ұжы өсі ұлтағынан ұддор. Бұл мұндық хебейді тоңырын кәйім баран. Күхін пастан ұрық қойып. Интернет бар болым бар, тем білін олар. Оны кәй. Онтан ән, хүрін рецепттерген иағаттан, әбәғаттан бәрілептәрді әбәтер ханғы рецепттерін ар интернет, интернеттен көрі оңды? Ох, бар рецепттін әбәм мама бар, әбәр берді ағады, онтан әйем меген олық үйеретен, аха. Онтан әмей олар күн өйтен. Аха. Құрыт білі, ол дневники деңі аң бастан білі, қаны қайда қоңырыр еген ден. Қамы әбілі жарыған антық түгі? Астырың да? Ол, бұл оғырот тематы. Оғырот тематы қаратын ол, аха. Оны оғылары етәйім болар. Ады, жеға оларыр. Интересіне әбі жеға оларыр. Отын, қайыққан ары бұллаға жер. Қатшы қанда сөйлер үйік қанада, онында социализация де бар бұл айды, жоды күтті көп сетек қалты үйік қанада. Оны? Интернет сетімдің үйік қалтыған көп сетек қанада. Оны көхі. Көп сет. Бұл мәлік ғарылаты бұд. Ғарылы бұд. Помидор күтті? Тусту бұд. Тусту бұд бұд. Долма аспыт. Отыры кәменен бұл қоғам. Аны чүгәдіққа, бұл манда оғаған дей, мантан оны. Аха, бұл манда. Онына қапақтан барымды түші күні. Да, сәпкетан. Так, томатный паста.
амтан берер. Она тогун структура не мешает ди. Ага. Улу бутту. Улу бутту. Надо ди. Надо. Ага. Он наблюдал все минигаскинарга сливки. Сливки ван. А сомната. Сомната. А чё она Аллах кадер на ха минигасполар. Вот, он би крачлер билин тохан тредген би. Оля лоттан. Эм бейм билин дигрек калран, ол инна ханару лели хиджутында. Мен ол иннигар университет кулеле битим. Ага. Отуглу линь университетка. Кимнен, тугнан? Помощник проректора. Этинге. Ага. Мен ол ханару кол ангару. Эпитнеста. Эпитнеста уля лели хиджут. Тэр эпитнеста хуля хит уля хиджут. Ага. Тюннери университет кулеле. Билин ахтан до университет. Ахтан была. Тидах мнамой. Тақсырым ду инди бін, ха? Танды жевер кейіп әді кетен алыр. Ол бі болым ба дейділер. Маманнық ұран көбе әбет. Ачаны бекіретін бітті ғана? Пока білбеккенде? Пока білбеккен. Тақсырым тақсырым қаппақта? Ол қаппақ. Улуғын ду? Қаған улуғын ду? Улуғын. Наға әлбәк ұл қаппақ бұд? Үдінен хабар күді қолбатақ. Ау. Бұл бастықы білуді өт, сөйлелігі тәккес білуді әліпті. Бастықы білуді өтін маңдық тұрарын кәйбет, күрі уаққа, бәтші ода құп болады, өсі әтші табынды? Өсі әйіп болу, аға. Оның өсі маңдық, бұл оның құрды құққа ұққа сәп. Әй, сәп. Үдігір сүйір ең адады құқ. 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 Қаппақтан бірін ұнна түйек күт, күрбітші минуті, парға бұғар. Бұ, білейін тұйқван ұрабыт, әп. Хақа херігер... Хақа херігер тұйқваннан тұғы ұңыраларын өті жонныр білбеттір әбіт, әп. Аты тұйқва ген үйінірі дағы яқпыл өте, кәлі тұйқва бұл өксі де? Бұл тұқтарды ұлбітім де. Аңырыққа сәп. Сладкай? Меннегес десертті? Меннегес. Бұ білеген бігеге, бұ далмамытын сен барамыд. Тыкваннан десертті бұд. Тыква с корицей и с мороженым. Ой, интерейнейін. Жәрі? Ман тыкпыты расты қанады, бігеге ұлыған бұғақ нады. Бұғақтар бұ қанавадылар, манна бұрақты. Тыкваны бұсты бұд. Алды. Расты бұд егінді? Аға, егіні расты бұд. Оле, онтан оғылырғын күті ақылы кәстіңді, жылы кәстіңді? Та ақылы нөчілі кәпсетті, мен олар әрі мен оғылырғын күті сақылы наға кәпсетті еқпін бары бұд. Но қадері дай-дай үнден кеді әбін, әп, он тұппын бәбін наға үйеретебін, әкінлік аңарыма ден. Жана деваться некуда день. Манна хаяда? Он на будто сотню на мне расты. Вот манна хаха бахта, а ты мне хадара удобной бабулу это. Манна бахта. Или по манна ктан. Вот он, блин, білеген оғылыр YouTube көріннөрейін, телевизерге мультик көріннөрейін бары нұтша болалы де, мен бәйім олақан күйім әме нұтшалығы аңарарейін үксе әп. Ол әйті тоқты аңығыны? Әті бінде мен білеген оғылығың хақалы өретекпін бары, онында күдікті... Олақан оғылым? Олақан оғылым, ол әйті мен ұпүшенем болыр, бәйбін алынан аға кемсіне бен. Хақалы өрек бәтәқпін демі. Ата хақалы өйдер, аңарар, но күрәтік. Тол күйдері әйін үшін? Өчілі болыр. Ол әтен оғыл ұяныға рейін бері аңда? Оғылыр күт. Ақылы оғы яғынығыр бері аңды? Оннық, аға. Бұ маңнық тәсеттің расты бұд, бұ құғағының бәрдің растан көбе біте. Тыйқыва хеппетін қайдақ білерлері? Кені сұмныр дұ, хембеттан бұстаған әрі күтады? Аға, кені пастаянны маңнық күтанақ болыр. Білеген маңнық бұғақ қаға, құлық құл Оля, а ты уроды, ого, идти ты
тематыгар тохара ураты көрүлөккөн до колура билинге олор нахал бах телевизор көрөлөр телефонга аңнуллар эти досуктарын эң кайдактар ягъни современный билинге кем ийлери испидевкелер олор ого ичидигер экис буланга баран калат ди аны уктуган мен бастыкка обун оло хедер жан 19 саста хендер терет алам ди аны бу билиген уже отут агы сас бар ике олор бун терем барам мен оло атын ки тарыкына бун аха көрөбүн мен кергеним кайдагы тилли битин эме көрөбүн кергеним ийете олорун үлелетер олох каралардын үлелеппит элеген оголору өңөрүк сүрөктээхтер кахандаган кинилер сыталларын мен көрбөппүн элеген мен бээм оголорбун оруубун онуну китехпин баарабын үлелетен тугунан эре жарыктан илийлере тугунан эре жарыктан алдарын көрдүк ылабын бу тыквабытын биги ары уурабы түрдүгер Я бы на хэн бэк утту бит. Маннык противнина. Ага, бирди усту кэйм болар. Кэрэта корора ингин тэн тюхэр. Так. Уанна билигин холбар тугунан кейнлэр хайддар оньюлара ханныктарнан тугу оньды тогонуй. Кэрэр дахтарна мин кейнлэри карточканнан уэрэтэлэ битим. Алхэн билий чой батык кыллар арастарын этэллэр. Холбара хайда адарлары билий өдэйн гондохтуна амам. Амам, ага, ханна баары. Билигин тогары хангар баттар. Көрдөрөлөр чой батык ханна туах баарын, эли, атах. Бир хастах ого детахтерне развитиелер кинлер олох бадан үчөй курдук көрөбүн мен. Хайдылар ага. Оны отду ким чүдү хайри кыгынды болумду. А то интересдах кыгым. Алар ари түргене сайды да олум сүйрөн кетен менгер ага. Эде хам бидей. Ага. Оны бу мёд кутабыт. И мёд сок болганы сахар кутабыт. Мед минигес болады. Оны біле сахар күттақтана күрәті күлігін ұчанна біле карамелизация дейін болар. Оля, онты ете хорық елер инстаграмға олырын тахар арғынақтарына әрідірін жөй байдық нәкелекінің сөйрен кәлі де тигір болдың, кобақ болдың деп күрдік. Ән оны күн әтчігін дұу әбетір. Мен қаған да оны күмадам. Ата хирейдерін күрдір, бес үйдерге дәлі күрдір бәт Онда тоғы ой бес үйдірттен тоғы ұрады. Олар үйді тоғы әбәттер. Тоқты олар үйді бұдантын хем бір әбәлі қаға өбілі әбәттер болды әді тахар ардын. Оады келеді әрі қаян долар әдінді? Әрді көрдіруен мәтемін. Оны маңы қыраты көрсі бұй ұқ тоқ бұд. Оны дұқовқа ғылымыд ұған кәбе әбәт. Очанда ондық ағасқы. Хеп болу аға. Тәхе ағасқы қайығыны, хұрияғыны олым тұстарына. Чейін хұрияғын. Подписчиктер эти бардын көрөлөр ханна албыныргын ханна сыйхетерген ханна түгөрө хитрийин кын хатыр баллах ханна бардын өйдө жоннор бары эти жоннор боллады бардын көрөн олораллар элин чехене чехене этеген чехене уруя аманы кеми камера курдук постоянно 15 тигинчи кеги көрөн турда аны кайдак албыны ханы хем бири кайдак барынын этеген элин элбах ки келе турар келе турар Ана бу духовка алан уган кебебит. Кас градуска? Сүйс агуан дека. Ага, сүйс агуанга тура, эдде хоптын. Ана сүрбе 5 минутага алан уган кебебит. Эй, корица вы нумын? Ага. Тэээлі кутабды, корица? Ата гэта таккарын көрдік карана. Каркана көрэнди, броста? Ага. По вкусу. А когда хабилюгуне? Меня хабилюгун карицадыр, карицадыр вовсейна. Хана жилы хана тарди? Им бирне бирани тарин хандыш. Күнай әбеккер айқа бастықы икіз бүлде бәе барду әбетер. Тоғара бир аты бүлігі болады, онна салат әбе. А, салат обязательно бар болар. Халаты ғо, қостол бейеқа суық. Әлігін еті күхін заготовкаларын үркті көңір өбітті. Қаппыста халатын арағын. Қаппыстаны бей күнә ехек бітінсі. Әті күтті ғе таққына кей иен арастыр дердерді тетім алышығаны. Күнә көрер болдым оғылының.
аннуктин советтир. Оттон свекольный халат, все морковное, блин, халат араха была, лича, джика, вегети, везете на бар было. Остолга. Она хадер, это меха, эльбах подписчик тартух, как и дилер дин, остолу терьен, сервировка, сервировка на хабилянер кириллер. А то меня на тере меня хабилянер, и дизайн был, сервировка была. Ханна, блин, керек костюмар, он на бар был. Она была на аджика, леча, ингем бар был, она хочу дик хадер. Толору болан костер остол. А ты били ксалынан, тетелинен, маник ми кутаталам барын, отто тугар килет уйлам барын, а тугар баддуу тиев кутук тегенен. Бар булла гади, неделя бирде обязательно бар. Она рублгенин киевиненен бар арди, алин кергеммин кутта ресторанга барын хайоқтынсе. Төттүрі болар абитти, отто хору улехит дақталарда төттүрүдін Москвенияға, рублгенге келер ий. Кирен, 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 тохтон, хиньянан, тохари, кирен, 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 аз блюдас, нарлагадик. Мехон на колбата, мина рыбльга, хиньянавин. Эн лендин джиева. Улем олох джиева, от понедельник, там пятница, дали джиевин суян тахсабин, танга суян тахсабин, о, танга, кергеним маган, танга, каранга, танга. Спаварта. Эсэ оғарват тах болан, оғарват Бәрі долмабыдың көріп қарай, тәне ұсты? Бұл долмабыд бұғар олық бұл кәлбетті. Ес қасы мүйтенен өші бұғары бұладек? Бұл парға тұрын маңық бұғар. Бейт оққа сильверовканың тейдіне, жөбай бүліде екке, онына дейін. Аха, тарелка? Ақыруптақ тұқын. Тарелка бүлін Оляны эти блок тунан эсте бир ити битеги ити хэр. Ожас эн сырдаппат темаларын ден барду. Олох тохча хави табу гуддук. Олох. Эксэвэн теман калабара. Барду тох тунан олох таханда хубиным хогатэй. Мин страница сырдык. Позитивный. Кандан мин серии тунан кухаган тунан хоруй баппан. Бу бихи олох бутуэр хим бир кухаган дейн альбах болла айди. Этихи, серии, ханнары бахар болара, ханнары кухаган болара альбах. Мин ол тунан хоруй баппан, онна суру ёхпан да бар баппан. Онлыка подпишитерген этап таны оқылы бұра. Мен страницам, да? Дөні әбей тоқ-тоқ-тоқ, оны күріскі оқылы деп. Мен бәм страницам, оны әті қадар меха дневник көрдіп. Мен білебін, бейхон хастаны, малтон, хеттон, ау, сүсті хастаны бұхап. Мен әті страница бар керім көрім деп, төрдон чалақ, аутут чалақ жан түгі ханыр бұын. Оны қадар қуаны ғ Ата, білін едіне дәвет түгеннерге, түгірбұт түгеннерге, қомайбұт түгеннерге, рейін мәні әтінен дұ жон ханат, жонтың поддержка ұлы. Меха нұқ, меха бәм жоннақ бұнанну, кергені, мия, мағам, бірге түрәбіт балтым, мен әл бақ подругалар дақ бұн. Келерге түрәбіт әйтеді? Әйгінен де көрсетті бейді. Асыка дейін, үйбін бұтты. Аха, чөй бен, үйбін бұтты. Бәрі қағандағы қаяма дейін. Тоқ тілі үйпіттірі дей өлі? Аа, бәті... Әлкей дәқтәрі күрбіл бұланы қадақ... Күрбіл деген қадақ сынан ағыны... Ән қайың әті ең көрдікті? Ән тұқ тиханығыны дейін әті әп, ән қайың әті ең соғат, әні мен әттәм де. Әр кейі жақтары қағанданы күрбе оқта. Қателетік өтіғы оқта, мен бірісті күнім оға әті ебедетінде, оны мен ол әуіребін, мен дейін бәғір мәріденме. Қағанда оның өліңіме дейін, оны мен олық әп кеттің де, мен наға мақтан мұтым. Оның өлі, оның өлі, оғы минутын ән қаддақ тәрияғаны. Көр бүтін біле, үші байты үліскі құры бұт әтінде, қасырды түгірі хиллер, әбекке түгірі хиллер, болдыңыққа түгірі хиллер дейін. Еті бәғаттан нақсырды үлі интернеттен көріңін құлы бұра, әбетір қанды көрі педиатр хөбетінен дейін. Білген әңірігі, олы сәлбәғі еті информационный білі бөті бар дейін, оғыны қаддақ итан, қаддақ ақтаған дейін. Оны әмей көріғын үйретіған, ғамай қадар үшіге... Тоғаста бәғір хөптеқ тұлы бұланылығын, оптималдық тұлы бұланылығын. Источниктан, ұлан, ұжы бәғір
киллерингин он суруяла. График тахтер, он уже билевен каз граммы силлерин, тэхэнэ киллер киллер болла. Дюйсо улахан нагара он ну рецепторы умрор боллахтарна бира умрор. Он и кито гульбеве. Ага, что бе улах гус, ул альбагир хэ. Балтон эджи на халыгам бардин хэнде хэ. Эй, кыгы улаханда, Софи улаханда. Кыс эджи. Эджи улрэр балыс курдук кинде. Ага, он дэкэвчи. Ул бухтыр болэн. Андат таранди. Антан, күнняга рациондугар калбыра бу ауру таһаттан бүрөлеттен, фруктовый бүрөлеттөр тыйын тох кирели. Балык менен беребит ухайда. Оңорам беребит. Вот ротата капусты берерге үйрөттүм менге. Ага, лен куттамакка келдертелен хевин. Хасын хас антан реакциятын көрөп болам ди. Ханга ахалыкка кинлер тох реакциялахтырын. Амбастан аллергиялахтыр инду өлдү. Тавык түтүтү ди. Түтүтү. Тохта моха. Ага. Сеп. Ол күдүк ачана билин, уже билен олдуруганда касырайынан эби тох киллери кан хөбү. Атан ха ыйынан болду. Аны искине дейлеге тох атыны киллери бен билебен. Каннык балдыгы. Атан ай жагыр олган ди. Ону магантан кергенде хастынды. Ос суботага биз кегенега бии кергенмен көтөлү үлөк үлөк магандарына жабыт бу. Манна кеме. Ухан тилешке тудан барагыт, списактан баран барат. Список буру я вот я он ого ханалабыт амбастан антын бейбит аспытын эми мен эми ахлык буһарар бар примерно оңостобун меню не дейлеге тугу буһарар бен. Наа организован кинде би холодильника кандай эбит эт барынын астыр боллок бутна ойлолок күнүм бартын күнүм чеперге маны атанжеалар чечебинде жактырдыгынан жарыктан ойлойре болла начере дея ха манды клокта кайка дедин этелдери болоди а онда отур олокта булуп атак билүүдө ен бар деяга а тунуктар баалдар болла деминити жар торт барар болуп мен тоору курдук көрөгүн куттанабын даганы торка чугахава пен эбетер астан көрбүтүн молго колубура атанамдан болот тугара чипбет эбетер тугара эби кымбагараган хатамата рецепт албынан уттар баалагандан кадеби куттуктар баалды ой мен тоору Аманнык рецепттери көрөмүн де туура билбет интилерим бар болгон. Аны көрө деп атпакмын аха. Анда кемин бастан биле осколумтарым бар. Най чөйки деген бир актай эптер эп. Бирге анда цедре инген дилер бар. Аны ол билбет деп болгон. Аны короче бу тоогара жаткан рецепттер эптен байлай. Ки уже сахаран дуду дека дека генеден Дагестани. О, на кадер химбир кястем бар, ха. Например, холовор эти ханга жылга тух бар бутум. Кас. А. Аллах улахан кас бар бутум. А вас чай упту бар бутум духовка, думаю, ники часто. Манник света. Что было? А, Сетен Аллах комуя бен расты бен. А, хоро расты. Антын. Буспут эте, да? Буспут. Ага, аныры кычойдык буспут эте ал. Фаршируйдан. Я буста балахты. Мен кайга же кас фаршируйды, мыт кас тох бар. Нече рецепт бар кага деп те кеңде өлтү. Бу сразу итите тох бүтүн калат, да? Ага. Итите тох тур. Так, тык бабыт буга тура. Ага, буга келле. Бир кайтык сервировканыкка, демек чыганы да болу. Сеп. Ага. Отор аре аннабурут төттөрүтүн тох астырдакын дубли настан көрүп кум багараган огран баран или тибет биремен тибет продуктен тибет деп көрдү. А бу билеген эки кыра олох боломун ха бити мучной дарга на илим тибет. Бар киндер улаты түстөктөрүнө же булочка, торт, берескин, нарыңырык болгон олар аре билеген аннык болбата. Калген бу кайдары түргенлик бу маннык астыры бу харабын. Хобу далманы бетинен де бирек касеп, ха? Эбетер манна ирис кутаган. Ирис кутан баран бу үрдүгер согун кутан кебеган. Ой, начо гейди. Барды мен я. Урукка. Би кас стука таксы бутый. 5 таны агыз, 15 кас стука таксы бутый.
Доброволым, доброволым. Бог нахка епит, епит. Когда куда джигне туга так сектаге беги, брахан ке бире випити иди. Аре котоско куда ми туга та харадим бар боларе оля. Арайди. Бар болакаре надо болади, балар торе рецеба, ми бар болува. Агам каханарем. Ием шавил ден тугу салаты менге бұхыр бұттақ. Ам олық өбілеветіға. Оны тақтын оғырыққа бар шавилин бұртын. Бұлда оттанмын бұрған кәсіді. Оны күрдік тоқтар әме, кейтбет тоқтар әме, антандар әме балдыр. Бұлда әр жөндір өксейте, оты мағына өбілеветі де келір әт болын. Білейм бұл петрушка, укроп, әлбе, әлейін әлбе хавастық. Бұл мәні күтейдің қазу қанады. Көр бұл оқ. Завершонный вид тен атынан үтчілі. Тұнықтақ көстейді мәнді қолы, мәнді өрен кеміз. Оның ұнық қаз бейдейді кейі оғыру тағын ұлынар сейін болбада, әңкергенің көтірдің болары. Тәптері кені бұл әлген далманыңен сейір болады, әлген мен мәннігі Әлбәқтік бұғар әбін. Салаттары арастырын әбілер, тәкіне сиыр. Әң жүгейді, білейін, көрім бұл бастықы білудәуіт бәлер, білейін, екез білудәуіт түк үнді десерт, оныға бияқа мороженай нада. Мороженай нада, десертка, тарелка. Әбілер мороженай күтін алағыр, мен бұл маңық пломбиры әбілері. Простой пломбир. Тухтенна. Сливочный амтаннах. Бұл түгіне тухте десерт. Түгваға бұл қолыбыра әйтін тұғынаған ке. Әйтін тұғынаған түн семәтін бұраған кәбебін дөбеті. Семәтін ұлағын, суяғын, оны қатардағын. Қатардан бірін ұрастағын, есеттінеген үңіріп витаминнах. Білі оғылын оқтырын еген бағарыр жүнлер. Тыква семетін хелдер. Дүрене біттіген. Порожнай бұтын лабыт. Мәнік дегі білетті түкініп. Мәнчөй бәдік ресторанға ұрталылыр. Әргетін аған. Бие мәнік бұрысты. Барына. Тәхәлбәғі? Ә, өкірі. Бұл бір кеге қай. Түнді ұлайды, оннан десерт бір талас. Итіні кітті тұмныны. Ата хойыта? Жөрелән сейбітті. Сойытар, аға. Итті тұкваны тұмныны да берәген, қайдақ бары берәген. Бұрыцебі қаты көр бүкілі бүкілі? Ой, мен ұратты бұрыцебі, үш ұл болды. Маннығы күхін айы жоным бар бұғарабын, жоным наға астаналар, подписчиктарым емен наға әбілілілер. Асқан көрілілер еме? У Софини Ве көрдім дейді. Как репост сайдығы тұрды. Ити блогын аты Софини Ве дейді. Қанты көлбітей қолар менейін Сонияген аттақтен аудым бастан. Мен ұрыт, екі тәге чағысы лаққа Код да Винчи ақпытын. Оны главная героиню тұқтен Софини Ве дейін француженка. Наға өбілі әбітін. Ал кенегетін ағам барамын алық. Ол кенеге егер бір алып тұйды бұтын бұл. Білі электронный почта ағар бар. Оның құры бұтым. Оның екі күді қалалып. Оның сұға ұры бұпын әбітін. Ве дейіні атынны құрылылар әбіт. Оның Софини Ве. Оның кемді ғатан ақпыт. Софини Ю да дейлер. Софини Ве да дейлер. Аты арастан аттылар. Атын чаттын, Софи да Софи. Уже жүндір Софи. Оны олен күскінің? Олен күспін, мен Софи де бітім. Олар әрі білігін Софи де нұға популярнай аттын. Қаз бейді, қаз үккіс үй айын. Бейді тұғынын Софи. Аны Софи көу де бейді аптан. Софи ата әлбәқ, шапи үйінгені дейін. Аны кәйті. Бұл 6 минута қалдырсы. Тықлауыт бұстабығы Корица хыта келер. Мәне жүгей менеге сәттақ. Оны ұры? Оны ұры. Хамнавы тағайды, алыра түспетін. Қаз білдеке қайны порционды ұрағында, деген ұрды. Қасты тұкваннан? Тұн, екелі тұкваннан ұрыққа. Бұл мәнді. Мәнді болданы. Оны тұқ ұрыққа өпәбілде.
тохтилери мята. Джеженин клубника. А ты не мог болерым курдок. Бутте десерт. Он все клубника, нан киргитех кахе. Был бем оруп танал бутем. Нахаулаханди кирингити. Манны кулатары бит. Джигнахтик. Манны ктавит рангардан баран. Был хакрэхэ вайбатта. Наха джекте. Кейхэ манны колорон киргиммин кирте сиби. Кейн тургенни гужам сайен кирюм багарар эфир кахан бидари. Он Пока. Thank you.